ngai thatu te chibai Indonesia na kan kai to a uin mongjom angdewin po then mai an lahar sari ani ome in biak na thom alang lova China le Russia hi US Bangkon deu tur o chua thei tura khovel mi pui thlir an ni a US in international law abo chia tibak an soi ringam lo tu te mo press release a thleng to lo se ti nen tangkai na anei lo dan athumun India rama ruling sarkar thlop tu ten Modi hnuaia India ro puizia an soi warviawa ma se pu Modi po alo chuti vak lo world leader zinga YouTube subscriber nga ber ti vel hi kan phutok aniange tin India hi ramdang boy puiman tur poin kan moi lem lo mel ma te chai boy po ngai lovin Sukhoi Su-30 MKI chu an thlau le ringot peka nun na hlutak pilot pani in an chana apoi tak zet artui tak nyal po nin hlainan kan phallo laya Bible che sang khat za som ni pangaman zet Russian Sukhoi an lo titlale thin hi tun hnuwa thleng to lo se kan ti ani Center for Strategic and International Studies CSIS chuan Indona darkar za nilivel chungkhan US dollar billion 3.7 lai alwan ral thu an ziak chu minute tina US dollar zariat som kuwa pakhat India poisa in cheng singriat vel ani video masa akan soyang khan Democrat Senator te resolution putlu Iran war ti top tumna le president kut phuar sak an tumna Republican Senator ten an hnol sak ang bokin House of Representative lama po Democrats representative ten an beive boka House of Representative lama hian Republican Party in majority vote anaya vote zanhi som panhile zanhi som pakwain Republican Party an chungnung zoka du thalin Trump ala chazui thei donani America twal chung politics ain thlak ve boka Trump admin 2.0 avoi ni na cabinet atangat lam hasaber turin Trump chuan Homeland Security Chief Kristi Noem chu banin ayo turin Oklahoma Republican Senator Mark Mullin arwat Immigration abuai puidana Kristi Noem hian soisel atok na saa Minneapolis muna protester pani enforcement officer tekuta anthi na thua po khan Republican tengai point alutuk deu anti hialani Trump eroin atan ruviawa Homeland Security atangin chuak ma se a department en kultur angai tua sak ngalani Kristi Noem io tur malin hian Senate remtina apal tlangangaya Senate hian pomlo po ni se acting secretary angin na athok thaidon thawani Iranian State TV na tarlan danin Iranian Revolutionary Guards Corps chuan US aircraft carrier USS Abraham Lincoln an ka fu ti apuang Iranian TV hian thuchiang asoilova mani po khan kan ka fu antia Pentagon chuan ateu lo lutuk anti saka thuchiang angangai thei ero ani chiat lowani Iranian Kurdish te chuan US Israel thlopin Islamic Republic dove turin anin buat saive taboka President Trump chuan Iran an do du hi aropui takzet antan ka omreng ti in Reuters aril Kurdish sipai ta hi leilama chatur anni mela US hian van boruak lama aveng donem ti soirik omlova an thla thlam ero arinom chia lo Iraq ramri thula Kurdish ta hi Iran hian US le Israel tana thok anni atia kuthak malis nan amang phoni Kurdish te hian Iran ramchunga Territorial Council angchi mania rorel na answala Islamic Republic chuan ahotak zet Kurdish te hian tunhi huntra ni in angaya US in asom wangpo ani kherlowang manitana chakai khorthiam Manipur tlangmi te zirchwa thailo chu Kurdish ten apply antumani Union Territory Separate Administration tia tilbor tha hial manga autekha tuna chuan portfolio kanin rin siak tamai maya cabinet dokan te hi chu mana khan kan lo otto kha helam chu du tok mayang Kurdish te hi Iran Iraq Turkey le Syria ate anum ve a
zofa tiang bokin an puala ro rel na khol an mamo takzet US Special Force ten ground operation an nei thainan din mun poimo an lua meka Manipur tlang mi te angin in lungrwal masazet lovin hla an phwa masalo tura baisayang o Mars ninga nimin khan Iran chuan Kuwait Bahrain le UAE te akap le boka Iran hian oil infrastructure abitum deu bi ka Bahrain oil refinery lian berchu an kap tek zuaya ma se an thelmi thei hlawani engtin nge indona atop thayang thil engamo hleka tharum hi kan war fo thin takna in akhar na chu thu bok ani thin chuti line tharum hanga norkal chop ngai te anom ve boka US Iran indona po hi chuti khati chan sang soidwa hian omzia anei thuilowa nuclear ral thuam bansan Israel America Iran inlai china thatak siama oil bazar po athluma al Trump admin temtir ve tur chuan Iran hian sakho at chil pui thuna sakho pui thuna koram hanga ramro relna thunun antumna anbansan angai telbok heng zongzong om theina tur chu rorel tu Supreme Leader Ruat Konga US President Donald Trump du dan zom angai donani chu ero Iran hian atop thleng adole nge yang Donald Trump chuan nimin khan ti hian asoya Ali Khamenei fapa Mostaba Khamenei chu Supreme Leader tura rin kai ani ti ahriat thu soin apom lo thu asoi zuya hunan khoral mai ani Mostaba te chu hu hang nei lo ani a Supreme Leader thanna hian katel turani Venezuela President atana Delcy Rodriguez ruat ani angkhan kadu zong ani turani atimau maya Khamenei fapa chuan apa malakna achun zom dona remna le muanna thlen theimi ring kadu ati Islamic ruichil ho hi answat mangma chu tramathil du hi athleng kher lovanga indona atop mai arin omlo indona in India ram anghong dan oil din hunle sarkar malakna khwarel chiat na le indona awm hian economy in atwar viau thina economy kan ti hian GDP le engilo vel ngor ni lovin ele barle nitin mamo hi kaini thingtlang paberve tak te tan chuan apoimo fezo kani India mi pui tam jok hlo thon ber ero oil tuyal thei ani thung India hi khovela bu fai thar chuak tam ber le thon chuak tam ber ani a bu fai tlak chamna om tura beisai ani lo achom helam chu lungkham tura om lo bu fai om chung chu so chiar po abo lowang mar unau te phei chu an chom he du ber hi ahar savak lo sinhe atama bu fai om bok chuan mepok ani mai India hian bu fai stock anga a ton makte doi som thum lai chu kum thum aya upa ani to a eile bar lama kanzia viawani tuyal thei oil lama ero kanmamo 82% z hi import laklu ani a anghong viaw don ma se mimal angalo chi aina turom lo petrol le diesel lo in check vak hi ti lo turani kan rama stock a omemo omlo emo nun phung pangai anga man zo huna thunle mai turani diesel le petrol tlak chamna hian thina a thlen lo Iran in Strait of Hormuz akha rawangin oil import anghonga ma se lo phok lek viaw na tur omlo sarkar kan naya anti tur antimek Parliament session February tha khan oil minister Hardip Singh Puri chuan India hian boina na satak machon po ni se nisom saripali dai tur petroleum reserve a omtin alo soito a nisom kwa thlengpo kan boy lowang ati ani kha Strait of Hormuz atangin oil laklu harsari ma se kongdang aumdon Bloomberg na report danin Russian oil cargo tanker pani chuan East Asia an pan meka New Delhi lampan nia hriat anni hei hi India sarkar chuan wal out takin apuang kherlowang Donald Trump chuan India chu Russian oil leilo turin adua pu modi point azom ve angaya ma se India ngei don ai chuan tun indo boruak anga hi chuan Russian oil laklu mai hi US point a hoviaw lowang
ship tracking data Kepler le Vortexa tarlan danin Russian tanker te hian barrel maktedwai 1.4 Ural oil an phura Baltic le Black Sea atanga local anni India sarkar chuan US nena India longte ven himna peturin akar mek ti March ninga nimin khan sarkar official pakhat chuan asoi US President Trump chuan US International Development Finance Corporation chu insurance thatak siam turin thu apetoa US Iran war wanga chia to kanom chuan insurance tanpuina sum pek anni donani US Navy chuan Strait of Hormuz paltlang turte ven himna an pethuai dona boruak atha chauzel tura beisai tiang India hian Middle East atangin tuyal thai 40% alaluta LPG airong bolna gas hi 85% lai alalut bok US Deputy Secretary of State Christopher Landau chuan India mamo ang pek an tumti asoi heng malak na zongjong hi lo champo ni se US Treasury Department chuan March niruk tukin khan thu chua asiama ni som thum chung chu India in Russian oil alai phalsak ani ti US Treasury Secretary Scott Bessent chuan asoi amaro chu Russia hian India hi alo khongai viawangem nge Russia hian oil anga sia tute mo ang davin amanti sandan ringot alo ngai twa to mizo Christian te ain Putin po hi ngil anei jok ma na